Naalarma dagiti tattao ti Barangay Baconero, ili ti Santo Domingo. Gapuanan ti pinangbirok da iti sanpay anaamuan. A sospek a pimatay ken ni Barangay Captain Salvador Badong Tabangay. Nga agna iti Barangay Kabigbigaan, tinadakamat nga ili. Gapuanan tanalawa tinagtarayan a lugar ti saan pay a mabigbig a sospek. Nagpatulong ti ili ti Santo Domingo kadagiti karuban na nga ili. Nga dita nga insigida damit nga nagresponde iti ili ti Magsinggal, San Ildefonso, Bantay ken Ilocos Provincial Support Management Company. Imabot ti mano nga oras ti panangbirok dati natakamat nga sospek. Ngem saan nga nagbalaygi nga nabirokan da daytoy. Segun ti investigasyon ti kapulisan, ti biktima nga nitabangay ket agawid nga aggapo ti galyera. Nga dita nga tinambangan ti saan pay nga nabigbig nga sospek. Ket ditan nga pinaltugan na ti biktima ti maninupat adaras. Tinaduma-duma nga parte iti bagi ni tabangay. DJ napasama nga shooting incident DJ sangwanan ti Kakpi Clarena tayo do iti Barangay Baconero at DJ ket nakaimbulbaran iti may isang incumbent barangay captain nga niiso ni Barangay Captain Salvador Tabangay. Ket napasamak dayto iti oras ti ganggani alas 6 nga tada diyen agawid DJ nga oras yan eh. So pagruar na DJ ti Kakpi Arena about siguro mga 10 meters hindi DJ ti sumrekan DJ nga galyera. Agpalawd ni Ras Jayen. So matin DJ pinangbana da siguro. Ti first pinagkitak DJ ket bukot. Idihan na nakayan. So DJ pinakatumba na DJ ti talaga nga nakapasagan nan. Sada tinira-tira DJ barokong ken DJ now di pinagkitak DJ pinangpinis na ti olok. Naibagapay ni Police Senior Inspector Arsenio Ramos nga ado ti senaryo nga pakaigapuan ti panangpapatay da kini Barangay Captain Tabangay. Yung tinitignan ko sa record namin ngayon, marami siyang records na sa nakalipas eh. Alam mo naman siya, isang member ng the defunct Philippine Constabulary and he was assigned at Narcom. So tatlo yung tinitignan namin na anggulo and kasalukuyan nasa process of elimination kami. At hindi ko naman pwedeng sabihin muna yung mga anggulo dito at malalaman nyo na lang sa report ko sa higher office. Dakkelmet ti papati ni Senior Inspector Ramos nga hard killer, ti bimanat ken ti biktima. Malamang na gano'n ang lumalabas kasi hindi taga rito yung bumaril. So malamang member siya ng gun for hire or other groups, threat groups, hindi natin masasabi. Nang tedmet ti balaag ni Senior Inspector Ramos kadagiti masakupan na nga ili iti Santo Domingo. Agyaman at intend conduct ti kasto nga bundaway tani ti kastakit ti haka-haka ti daddo makatattao nga di nga makangeg iti husto nga mangyari apo dati may pangget dagiti makaspasamak ti ili tayo ket kasjay apo iti katurungan na ket DJ kunak pagpakasik kada kayo nga ori kasano ti anepmi nga mangi birok ken DJ nga suspect ket napasama kadeta no awan ti tulong iti komunidad namnamay ka nakurkurang la dagiti kwa so encouraging kay apo nga da muna DJ nga pasamak ta ori trotex laeng hang nga may bulgar dagiti nagnagan yon ori katamo yung met DJ cellphone number ko at dami DJ ti assistant center media. Para iti press corps, Ryan Pardo.